Bismillahirrahmanirrahim. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. In ajriya illa 'ala Allahi wa huwa 'ala kulli syai'in syahid. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub. Qul ngucap sira Muhammad lakum maring wong akeh. Wong akeh sapa sing didakwahi, kowe ngucap ma sa'altukum min ajrin. Masa altu raja ingsun kum ing sira kabeh alal ing dari ing atase jasa ing dar cara saiki wong posisi iki bayar alal ing dari ing atase ngekei peringatan wa tabdihi lan nyampe dakwah ingsun ora njaluk min ajrin ing opah-opah wae. Opah jabatan, opah dhuwit kowe aku dakwah ora njaluk opah-opah wae. Bahwa mongko utawi ikilah ing dar utawa maji tu bil ing darwat tabrik apa saja yang saya lakukan iku lakum manfaat kedue sira. Ela asalu tegese ora njal ingsun kum ing sira kabeh alaihi alal ingdar utawa ala maji tu minal ingdar wa tabrik no alaihi ing atase iki ajron ing opah-opah. In ajri ora ono te opah ingsun ma sawabi tegese ora ono te opah ingsun iku ila Allah kecuali dadi tanggung jawab Allah. Wa halu ta'ala kulli syai'in atase saben-saben perkara iku syahidun iku zat sing nyekseni mutali untuk zat sing bersani ya alam ingkang pirsa sapa Allah sidhi ing jujur ingsun lan bener ingsun. Tunggu ta sira Muhammad inna rabbi yaqdifu bil haqq. Inna rabbi sak temen beran ingsun yaqdi iku ndakok sapa rabbi menanamkan sapa rabbi. Udapan iku nak tenggene Quran niku meletakkan sesuatu, nak pas jenenge qadzafa bil haq, nak ora pas nggih qadzafa bil batil. Nggih kula terang. Inna rabbi saat temene pangeran ingsun yakdifu iku ngletakno sapa rabbi, menanamkan sapa rabbi, dakok sapa rabbi bil haq ing barang. Yukihi tegese ngibano sapa nabi ing barang haq ila ambiyaihi maring boro-boro nabine Allah, nabine rabbi. Utawa Allah ku Allamul ghuyub zat sing banget pirsane barang-barang sing gaib. Matik se perkara goba kang goe apa makna khalqi sange makhluk Allah bisa mawate ing dalam pira-pira langit wal ardi lan. Ngucap sira Muhammad, sing ngucap ngene jaat tetep al haqqu barang hak sing sesuai kejadian Islamu dikse Islam. Wa ma yubdi ulan ora tau kawitan, ora tau lahir, ora tau netes. Wae teman maknane nek kula. Wa ma yubdi ulan ora tau lahir, ora tau netes, ora tau dadi kawitan, ora tau wujud. Makna ni kabeh wak kitab muka pinter dhewe. Emangnya kudu bolak-balik. Karena ayat ini itu ayat favorit saya mulai dulu sampai sekarang. Dan saya teliti sampai sekarang. Apa al-batil itu barang sing batil, barang sing ora ono, barang sing la yuwafiqul haqq. El kufru tegese kekafiran. Wa ma yu'idulan ya ora bakal balikna apa batil. Jadi kebatilan itu enggak pernah lahir dan enggak pernah kembali. Elam yakto tegese ora tetep iku lahu kedhe batil lemel tegese ora tetep lahu kedhe batil apa akharon buka sapa wae. Pengucap sira Muhammad indolal lamun sesat ingsun anil haqqi sange hak. Pain nama andilah mesti sesat ingsun ala nafsi ing atas awak dhewe ingsun. Ayat ismu dolali tegese utawi dosane sesat ingsun iku alih ing atas nafsi. Iki surat nomor undang sabar. Ayat iku apa lo? Kalau mau ketemu malaikat, terus tak jamin swarga. Angger ketemu malaikat iki apa ayat itu swarga. Ono mlebu neraka lalar apal. Tak jamin. Karena ketemu malaikat mungkar nakir, malaikat Malik. Nah, Ridwan gampang wis ngliwati neraka, wis berarti aman ketemu malaikat Ridwan wis sama. Wah ini kata itu lan namun untuk pituduh ingsun yo fabima yuhi. Fabima mongko sebab perkara iki kang paring wahyu ilaya maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Minal Qur'ani sang Qur'an wal hikmatil aku. Inna usatana wa ta'ala sami'un dat sing midanget. Sami doa iki. Dat sing midanget doa. Atau sami'un dat sing midanget doa ing doa. Nah sampean waca sami'un ya doa. Nah sampean latih sami'un sami'ud doa raqibun tur dat sing mirsani. Walau taro ifasi. Kula nu nyongkone pun gendi surat napa? Fatih. Ayat ini kula terangno ya. Ini ayat kula paling favorit. Kan ada yang terkenal sampean apal kan ja'al haqqu wa zaqal batil. Barang hak itu datang. Wa zaqal lan ilang. Apa al batil itu barang napa? Kula terangno ya. Hak itu sesuatu yang nyata yang wujud. Itu hak.
Batil itu sesuatu yang tidak apa wujud. Memang nggak pernah ada. Rumah ini kalau peragaan, ini kan kalau gue apa bos? Bukan, apa bos ini? Iya apa kan jenis? Jam. Kau orang lagi jam, masih. Nah, ini kalau ini satu tambah satu. Berapa? Di sana besok kan matematika ya. Yakin dua. 1 tambah 1 4 itu mungkin enggak? Ada. 1 ditambah 1 4 adalah sesuatu yang tidak pernah ada dan tidak pernah kembali ada. Memang dari awal enggak pernah. Bodoh. Ketuhanane Yesus, ketuhanane berhala, ketuhanane wit gede itu pernah ada enggak? Tidak pernah ada. Disebut wa ma yubdi usul. Sesuatu yang batil enggak pernah terlahir, dia enggak pernah bermula, memang enggak pernah. Lho nak wonge sing yakin barang batil ono, sing yakin nak Yesus pangeran ono, sing yakin nak Lata Uzza pangeran ono, tapi barangnya kamu suka ganteng ngono ta ora ben? Ono dari lu kan kau. Awak iki ora ganteng. Dari lu kan ora ganteng. Wong saleh kok dendam. Dulu Mustafa iso dendam. Kaya nek kok soleh dulu. Kayane elek era iki. Wis padha elek ya. Kok padha kan. Nah ini ayat favorit saya. Jadi saya itu belum pernah menakriri atau menafsiri Quran sebanyak ayat ini. Saya hafal ayat yang sejenis ini itu mungkin sampai 20 ayat. Saya setiap ngajar di sarang, di kajian, di studi tak ulang-ulang. Makanya kamu yang optimis terhadap kebenaran Islam. Karena Bible itu tidak pernah. Kenyataan kalau Yesus Tuhan itu tidak pernah. Kenyataan kalau Lata Uzza Tuhan tidak pernah. Begitu juga kenyataan yang kamu khayalkan itu ada juga nggak pernah. Misalnya negara ini dapat rezeki min Allah, diatur oleh Allah Al-Mudabbir. Allah itu yang ngatur. Kalau Allah yang sudah ngatur rezeki, Allah yang paling kuat, Allah yang ngatur semuanya. Semua yang ada di dunia itu mau variasi. Itu gantung mau kesejahteraan negara, kok bergantung presiden. Itu tahu ketemu nang. Obat ya paham. Wis pokoknya dunia kayak pengira. Soal milah ya milah sesuai istihad. Sesuai istihad. Penting orang sesuai order paham ya sesuai istihad. Tapi kita tetap yakin Al-Mudabbir Allah, Ar-Razzaq Allah, Al-Fatir. Sehingga yang lain itu variasi. Kayak kalau nanti sampean ngaji kalau kan yo kata. Tapi aku yakin Al-Hadi yang memberi hidayah itu. Sehingga saya tidak perlu mau luhur ngajeni wong ini. Kabeh sing gerakno. Ya sudah seperti itu. Nah, terus lalu ada orang mengatakan begini. Dunia makmur itu nak sumber pangannya ada. Misalnya sumber pangan ono terus gempa dogo. Nah, cari wong jadi nang nonton lu elek. Kowe nak ngeloni wong aji kuwi nak. Misalnya wong aji kok kelon itu sono gempa. Artinya omongan wong harus bener. Berarti kan kalau omongan bener ngene, ngeloni wong ayu enak, saat iku gak ono gempa, saat iku gak merengut, saat iku. Tapi nyatane wong kan ngomong ngeloni wong ayu enak. Padahal syaratnya, kowe iso ngeloni enak pas sampai gempa. Kowe iso ngeloni enak pas ngamuk. Nah, semua yang dikatakan manusia itu berpotensi tidak valid karena ngomongnya sepotong dan yang bisa gitu hanya Allah Subhanahu. Sebab itu hakikat yang kita pilih adalah barang batil semua kecuali sesuai pilihannya Allah Subhanahu. Lho iya, cara kowe dadi malaikat sing tukang nyatet rezeki. Kelakuan ku guyu. Tidak ada malaikat yang goblok-goblokan kita, kayak malaikat tukang nyatet rezeki mbek ajal. Aku orang guyu deh, misalnya roken ditulis, misalnya roken ora tenan. Misalnya umur saya gitu. Berapa? 40. Lima dua rusak dong. Masa lima dua rusak? Orang dendam juga. Misalnya Mustafa itu mulai 40 tahun mergawe keras untuk hari tua.
Ini bayangannya hari tua itu umur 70. Tak balen malah. Mustafa itu mergawe tenan umur 40, asumsine kayak wong kota-kota itu. Asumsine ibu hari tua umur pinten? 70. Berarti mergawe untuk berapa umur? 30 tahun. Terus malaikat bagian ajal ngerti, apa mati sesuk. Malaikat rezeki ya ngerti, wah aku sesuk pensiun, saya kan sesuk mati. Terus kamu dua niat mergawe untuk masa depan, kira-kira diguyub gak? Bocah kok goblok ngono iya kira-kira. Cara aku jadi tugas malaikat paling seneng malaikat bagian rezeki, ben iso ngenyek. Betapa bodohnya kita. Betapa boleh rezeki sing ora bakal nanti dari Tuhan. Betul ngene. Wah, anakku tak warisi akeh ben makmur. Malaikat ngerti, anak misalnya jenenge Joni, tukang ngentekno dunya. Sekali bapaknya mati didol. Sing anak wedok yang ngono sekali bapaknya mati didol. Kowe nyifati dunya aku akeh ben anakku uripe makmur, ben jelatar kok anakku. Sementara catatan malaikat kok aku anak-anak tukang ngentekno dunya. Kira-kira antarane sing mbok khayal mek kenyataan dadi lelucu gak cara malaikat? Lucu. Itulah kita. Kita ini sering menghayal sesuatu yang tidak pernah wujud. Kowe nyifati dunia manfaat dua anak putu kan tak mesti wujud. Dan di sini kebodohan kita. Mulane awal nyifati manusia wa kana al-insanu zaluman. Wis akeh dolime akeh goblok. Zaluman ora dolen biasa banget dolime, jauhan banget. Karena tadi kita sering berkhayal sesuatu yang tidak pernah nyata. Mulane nak kowe diangen-angen niku sifate angen-angen sing diridani Allah. Misale bayangno kenapa kok ngumpul dulu? Ngumpul rahmate pangeran. Jadi pangeran yo kena dinyang. Kenapa musuh ngumpul rahmate? Kenapa ngayal kok tinggi-tinggi? Ngayal rahmate pangeran. Iku insyaallah pangeran maklumi. Mergo tapi ada muni untuk hari tua dari malaikat. Sisa tak kuat kok. Nah, kita itu sering begitu. Padahal barang batil itu tidak pernah datang. Artinya kue nganti tua itu tidak pernah. Tapi kue ngayal. Tua. Nah, bayangkan oke lah kalau kesalahan itu kan kesalahan dalam khayal hidup. Tidak apa-apa. Allah maklum. Celakaannya kita sering salah dalam hal tahu. Mana disebut lapot takot to'abinakum bantulah antum makuntum tasrum. Hubungan sesuatu yang pernah kamu khayal itu hilang semua. Karena nanti yang nyata itu hanya Allah. Misalnya ngatakan kalau ngaji tentang putih-putih, kalau fatwa, karena ini pasti benar, tidak mungkin salah pasti. Kita zaman di dunia kan bayangkan kenal presiden itu enak, kenal menteri enak, kenal kiai besar enak, kenal orang tokoh enak. Oke, kalau kata enak masih benar, Allah masih maklumi. Tapi sampai yang sering bilang itu penting. Kenal presiden penting banget. Kenal pejabat penting banget. Kenal tokoh top penting banget. Kenal wong sugih penting banget. Dan kamu tidak pernah keterucut bilang sujud itu penting. Nanti setelah kamu di akhirat dipertontonkan. Ternyata amal kamu yang masih hanya satu, yaitu sujud. Kenangan kamu terbaik di dunia itu kira-kira di akhirat nanti itu apa? Hanya sujud. Tidak ada malaikat keteror. Ini temannya Pak Presiden, harus kita hormati. Mana ada malaikat takut? Ini temannya Ki besar, harus kita hormati. Ora iso malaikat buat teror. Tapi nak wong sing tahu sujud itu pangeran iso apa? Malaikat iso keteror. Ini pernah sujud. Laki Allah wa wasajid. Ini ketemu Allah dengan status orang yang sujud. Wah itu malaikat mikir tenang. Ketika Allah mengumumkan wa abdi lakiani wa wasajid, ini hambaku dan bertemu saya dalam keadaan sujud. Tidak harus sujud fisik, dia hatinya orientasinya sujud. Bahkan dia nyari rezeki supaya bisa sujud. Didik anaknya dikasih uang supaya mau sujud. Didik santri supaya sujud. Ini hambaku yang berstatus itu orientasinya sujud. Wah malaikat tidak akan berani. Tak jamin. Karena dia sesuai penting sing disifati Allah, yaitu paling penting menurut Allah status hamba adalah yang sujud. Wasjud waqtarib wakum ma'an sajidin wasjud robbaka wa'bud robbaka, itu status. Nah status ini yang cara Allah penting. Kenangan kita di dunia sujud. Kemana aku ngekei mangan Hasan Biha ya ben sujud, anak putuku tak didik ya ben sujud, sampai tak manja masalah finansial ya ben gelem. Bahkan kita makan supaya ben kuat.
Kalau kita rentetannya begitu, maka kita berstatus sajid, orang yang orientasinya. Dan status ini yang penting. Sehingga nanti di akhirat itu dicek. Bait auna ila sujudi fala istatiun. Orang yang sujudnya tidak ikhlas nanti dicek. Ketika kita kenal presiden, kenal menteri, kenal kiai besar, sombong, bangga. Pas sujud biasa-biasa, nanti ditakar sama Allah. Baru dipertontonkan ternyata sujud itu penting, relasi-relasi itu gak penting. Itu lagi mendingin. Gusti, ternyata penting sujud ya, timbang kroni-kroni. Dari pengiran sekeliwat. Di sini kita sering salah memilih barang yang benar-benar hak dengan barang-barang sing mok gawanane laibun. Saya itu pernah, ini kisah nyata yang pada diri saya. Saya itu pernah kenal seorang profesor, dia akrab sama saya. Itu saya pulang, itu nyari kiai desa sing nggak ada yang peduli. Terus di hati saya, ya Allah, jika saya bangga karena kenal tokoh dunia, ini supaya jadi kafar. Saya kenal gus-gus besar di Sarang, di Lirboyo, di mana-mana saya kenal gus-gus besar. Tapi saya juga kenal kiai-kiai cilik, termasuk korbannya Mustafa. Supaya saya tidak sombong, saya kenal gus-gus besar itu sombong, kenal gus-gus gede. Dan kalau itu iya, saya berdosa. Tapi nak kenal Mustafa Rudan kan nggak mungkin saya sombong. Nak kangelan nih, paham gitu. Terus dititipi anak, terus modelnya yang nyelo lah, pokoknya hasil. Nah itu insya Allah gajaran gede. Ini penting tak ajarkan supaya kamu tahu mana sih yang jadi ridhani Allah. Kita ini sudah kesuwen, kejebak dari kepentingan dunia. Makanya saya percaya, nak Rasulullah itu nabi tenan, tambah tua tambah percaya. Nabi orang nabi tenan dia. Nak nyifati sujud itu kan bisa masih apal hadisnya. Wa hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga nanti satu sujud lebih baik timbang dunia dan isinya. Coba misalnya Anda tidak pernah sujud, kenal presiden, kenal Donald Trump, kenal relasi seluruh dunia. Kemudian kemana saja kamu pakai pesawat jet pribadi, kemana saja disambut bak seorang raja. Kemudian Anda mati, pakai status apa coba kamu ketemu pengiran? Tapi kalau kamu pernah sujud di dunia, itu cek ono harapan di sepuro pengiran karena pernah berstatus sebagai hamba, yaitu pernah apa? Jika Nabi nyifati sujud itu khairan minad dunya wa ma. Nabi pernah mengatakan, kamu harus sholat kalau bisa sholat sebelum sholat subuh. Fadilahnya sholat sebelum subuh itu lebih baik dibanding dunia dan isinya. Itu nak uang koyok gue mesti rapaham, tak jamin rapaham. Maksudnya iya. Ya iman tapi rapaham. Ya saya kita paham, no maksudnya Nabi. Gue kenal Ruki, kenal Mustafa, itu ada gunanya. Tapi nak sujud itu ada gunanya. Sampai dengan akhirat itu yang lebih apik dibanding dunia sah. Ojo kok terus, aku nak wis sholat sebelum subuh terus dua kapitalis. Nah, kowe nek wis ngono iku matilah. Iku insyaallah mlebu swarga. Lah nek akan malaikat bacaan ayat iki. Kula nanti ngaji malam kuwi. Senin. Sayyidina Umar juga gitu karena beliau adalah sahabat dekatnya Rasulullah. Dia persis Kanjeng Nabi. Tentu ya dengan kualitas yang berbeda. Pertama Sayyidina Umar ditusuk, yang nusuk dia itu orang Majusi, Abu Lulu al-Majusi. Dia seorang budaknya Mughirah. Pokoknya orang Majusi, namanya Abu Lulu al-Majusi. Dengerin ini. Ini bukti nak Umar wali ini pengiran. Ditusuk, itu darahnya keluar. Dia yakin mati. Itu pertama yang ditanyakan unik. Siapa yang membunuh saya? Ghulamul Mughirah al-Majusi. Dia adalah budaknya Mughirah, dia orang Majusi. Langsung bilang apa Umar? Alhamdulillah. Alladzi ja'ala maniyati biyadi rajulin la yasjudu laka sajdah wa tuhajuni biha yaumal qiyamah. Matur nuwun Gusti, sing mateni kula tiyang sing mboten nate sujud. Sing karena sujud itu dekne iso bantah kula teng akhirat. Maksudnya begini, rumah tenan iki nak panjang. Ben dari iki kena sujud tenan. Ora kudu gogo khusuk, pancen asli khusuk. Dan sujud tenanan itu ora urusan penampilan, paham ya? Ora usah pesona. Maksudnya gini, orang yang pernah sujud sekali saja sungkem tenjenengan Gusti itu potensi masuk swarga. Kalau itu izin, gamane ngene, Umar itu pendendam mati. Umar itu pendendam mati bisa ulang lagi. Maksudnya dekne ra rido sing mateni dekne kok mlebu swarga enggak ikhlas blas. Tapi nak wong niku nate sujud tenjenengan Gusti, kula nuntut iku izin, piye tahu sujud ning jenengan karena saya tidak siap mendapat pertanyaan dari Allah Umar. Wong tahu sujud aku kok ndak kok neraka.
Dia tidak siap dengan pertanyaan itu. Umar, wong itu tahu sujud sampai aku. Kok pokoknya aku ngelebok neraka, dia tahu sujud sampai aku. Akhirnya dedame ora kasih, nak ditakoki pengiran ngono dene ra siap. Padahal dene kepengin sing mateni dene mlebu. Makanya dia matur nuwun Gusti, yang bunuh saya adalah orang yang enggak pernah sujud, sehingga dia bisa beradu argumentasi dengan saya hanya karena pernah sujud. Paham ya maksud? Betapa esensinya sujud. Tapi kita enggak sesuai. Satu ambisi yang penting yang menang sekian puas. Kowe sujud bedino itu nikmat terbaik Anda di dunia ya sujud. Liane itu variasi dulu. Kita bernegara butuh presiden, butuh caleg, butuh ketua partai, macam-macam. Ketua partai apa sing ketangkep ora ketangkep. Itu variasi. Tapi kamu jangan pernah gantungkan negara ini pada itu. Negara ini pernah dijajah Belanda. Ya baik-baik saja karena diurusi pengen. Di sini Mojopahit ya baik-baik. Dulu ada PKI ya baik-baik. Saya ini mau ono pemuda milenial ya baik-baik saja. Paling banter cobaan anak pang ya baik-baik saja. Enteng, ini ngarep pengiran inna dzalika ala wali. Weri tak mesti orang iman. Apa al-mudabbir ar-rusul. Nak maca asmaul husna do nangis. Tapi cek iman be makhluk. Ayo saiki sing mudabbir Allah apa manusa? Allah. Ar-Razzaq Allah apa manusa? Wes bener iman. Wes yakin. Dia ganggu jelas. Ini ruang tenan. Sehingga sahabat dulu tuh nak jenenge sujud itu luar biasa. Sehingga kenangannya istrinya Nabi terhadap Nabi itu apa? Berbunyi sholat. Aisyah bojone Nabi paling ayu. Iku Nabi nak sholat tahajud itu turu mlumah ning ngarepe kan. Iku Nabi tetap sholat. Sampai jari Aisyah saking mangkel turu malam. Iku nak Nabi sujud, sikil itu tak ingker. Engko nak Nabi sujud, apa nak Nabi ngadeg tak selonjorno. Itu bojo ayu ora ngarep tahajud yakin. Mulane bojomu elek maksudnya pangeran. Maksudnya pangeran ben apa? Terus saya elek kira. Subhanallah. Nabi itu sholat nganti sikile melentor. Itu nang omahe Aisyah ta omahe Hafsah. Lu Aisyah jarak itu turun ning arep. Ora ngaras itu sujud tak jamin. Pikiran Nabi ya pantes saya. Nabi ya. Tak baleni malih. Jadi kena cara berpikir gini. Manusia sing mbok kenal ning dunya kabeh itu nanti gak nyapati kowe ning akhirat. Sing nyapati namung sujud sing ikhlas. Sehingga kalau dengan gitu kowe ngerti barang hak yang perlu dipertahankan ya. Nah, dari sujud ini kemudian kita berpikir milih presiden yang enggak ngalang-alangi sujud, milih menteri, milih. Nah, itu enggak apa-apa kalau terusannya gitu. Oke, saya demi sujud memilih suasana kota Islam. Memilih suasana komunitas negara yang Islami sehingga tidak melarang orang sujud. Oke, saya berteman orang kaya ben iso bangun masjid supaya yang sujud banyak. Saya bina pejabat supaya mengesahkan berdirinya masjid di kampung ini. Nah, itu enggak apa-apa, tapi semua orientasinya sujud. Misalnya Anda hidup di Papua atau hidup di NTT. Kemudian kamu sering ke bupati non muslim tapi demi supaya diizinkan bikin apa? Masjid. Nah, itu tidak apa-apa. Tapi Allah tahu semua orientasinya. Ini yang dimaksud Nabi Ibrahim, Rabbana liyuqimus sholat. Ya Allah supaya mereka mau sholat. Fad'al afidatam minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat tamar. Gak apa-apa ya Allah, yang penting demi sholat. Gak apa-apa mereka punya uang. Gak apa-apa mereka berkelimpahan hidup. Semua itu liyuqimus sholat supaya mau sholat. Tidak apa-apa tapi dibalik demi apa? Mungkin saya ya kenal sama pejabat-pejabat. Tapi dengan pejabat kenal kiai maka berorientasi ibadah. Setidaknya tidak melarang ibadah. Nah, kalau semua ini berarti lillah. Terus sama ngandel kula. Itu jenis innamal a'malu binniyat. Semua itu terserah. Nabi direwangi perang koyo ngono ya supaya sujud ya dilarang. Lah rumang samu piye? Mane sampai Nabi itu mau Gusti, kalau pasukan ini kalah ndak akan lagi orang menyembah. Kudungane ning Badar. Ora ning sama orang biasa sebelumnya saya kafir Quraisy. Nah ini saya cerita saja. Kalau tenang, kalau
Kulo nu sering jamu bojo kulo. Nganti sakniki. Gara-gara saya itu terlalu hormat sama anak. Anak dimanja, sampean terlalu hormat. Saya bilang gitu. Aku ora ndarani ku anak. Sampeyan sing terus sujudku ya anak. Aku iso ben mah. Jadi aku delok anak iki penerus sujudku, penerus emang sama aku delok anak kaya wong mo. Sampeyan aku wong rumah aku. Bangun aku PKI halus. Nah aku wong kapitalistik, delok anak sampeyan aku tuwa sing hormat iku anak. Sampeyan aku nak tuwa sing hormatku. Iku wong fasik yo mikire ngono. Lah kita gunane apa dadi wong alim nak utak kaya utek wong fasik. Mestine delok anak iki sing terusno sujud, iki sing terusno kalimat tauhid, iki sing terusno tradisi mondok. Mulane Nabi Ibrahim darani Abdul Anbiya mergo dekne iku urip mau cita-citane sitok wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim adalah orang sing sukses dadekno kalimat thayyibah fi aqibi ing dalam anak tuh. Jadi Roh Ismail pelayon ini sing terusno tauhid, Roh Ishak pelayon. Ora kaya kowe, wah iki sing terusno pabrik. Saya anak pelayon iki sing terusno goblok kuwi. Barang-barang goblok tenan pinter dong kok persis. Jadi wong yo mikir, dadi kabeh donya rontatane terus. Mane ya Tuhan nafsul mut aina irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Dan ciri utama ubudiyah itu adalah nopo su. Mulane pertama surat Quran turun wasjud. Nah, sampeyan tak kok carane sujud piye Gus? Karena tadi gampang saja, caranya sujud gampang saja. Sujud itu udah harus pas sholat seperti itu. Hati kita juga harus sujud. Otak kita juga harus sujud. Caranya adalah kita tahu semua yang ada di dunia ini hanya barang-barang sing gharur. Gharur itu banyak nipu. Itu tadi, misalnya saya mengatakan uang itu penting. Sebetulnya itu kalau kalimat ini kan batal. Misalnya, saya uang ini penting karena bisa melakukan apa saja. Dengan uang misalnya bisa dapat cewek cantik. Tapi misalnya faktanya punya uang banyak tapi ramah uang ayu. Dengan uang saya bisa makan apa saja. Misalnya kamu punya uang miliaran tapi Allah tidak bikin beras, tidak bikin sate, tidak bikin apa. Berarti sebenarnya kalimat yang benar kan? Saya suka uang karena demi dapat perempuan cantik, misalnya. Ternyata perempuan cantik ini ditarik sama uang nggak mau. Nah, aku mesti gelem cek di lapangan. Banyak perempuan cantik yang kadung seneng rogen, bocah gue gelem. Sebetulnya kalimatnya Bani Adam banyak yang batil, cuma pendukungnya ada. Mereka kode batil ya, dengan uang bisa mendapat apa saja, ya buktikan. Orang yang uangnya triliunan, apa bisa mendapat orang cantik tertentu? Mesti bisa kan enggak? Enggak, yang solehah enggak mau. Paham ya? Tapi saya kan dicek. Enggak mesti kan? Cuma kalimat mesti itu digunakan seluruh dunia. Nah, di duit bisa apa saja. Kata apa saja itu coba. Apa terus dia bisa ke langit? Apa dia bisa mendapat perempuan sekenanya, semampunya? Semaunya enggak juga. Tapi kalimat ini dibenarkan. Makanya uang rata-rata walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihi. Dunia rusak mergo kalimat batil didukung masif. Mestinya jajal misalnya. Wah, saya punya uang banyak bisa apa saja. Terus gue setruk iso tetep duit ilmu akeh. Dapat perempuan cantik tapi terus gue kecelakaan. Impoten apa yo? Berarti yang benar kan kalimatnya gitu. Punya uang apa saja, punya uang banyak. Sehat, perempuannya mau, nggak sakit, nggak gempa, nggak ada musibah. Itu kalimat yang benar, tapi kalimat itu nggak kepakai, gitu. Padahal kalau kalimat itu konstruksinya dipakai gitu semua, oh nak ngono karek apa, nggak iso nak manusia. Kan gitu kan lumayan temen. Itu tak ajari waras, saudara semua. Jadi ya kalau kalimat itu udah, pasti orang kembali pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak warai kan ya, di duit akeh, ya terus. Itu aneh. Film pas sampai keluar rano gempa sehat semua itu ya pas tapian apa nih kalau anak nangis kalau ceplok kalau pekelan ceplok ya itu sebetulnya kalimatnya itu banyak lu coba misalnya gue di Bojo Ayu pekelan tapi cerita Jawa ini umurnya tinggal berapa apa tenggelam wah sering dimarahin ngomong yang pesimis. Kok jare Jawa ketenggelam. Lha kok jadi Jawa.
tenggelam yo piye, ora yo piye. Ora tenggelam yo tetep mati, ana wae. Ora ditauhid tak kok. Tak iman nah, tak syahadat no tak kok. Memangnya ora tenggelam terus kowe gak mati. Ngono ya. Kalau orang mau pakai bahasa yang benar, di dua akal ibu kepenak, nak ono oksigen, nak dunia gak gempa, nak Indonesia gak chaos. Misalnya dia mau ada di Jakarta, terus Indonesia chaos, apa ibu kerusuhan gak kerusuhan lagi. Berarti nak ngomong gitu, uang banyak, keadaan apa? Aman, siap gempa, oksigen tersedia, kebutuhan pangan. Wah itu sing iso Allah, alhamdulillah. Eleng-eleng ya, jadi kalau suwun sangat tauhid itu dilatih terus. Makanya Allah nak ngeling manusia itu, kowe di kuping sing bobo krungu iku kok sapa. Kowe duwe mripat sing bobo delok iku kok. Sampai Allah ngelingkan satu persatu. Ilahum ma'allah, apa ada Tuhan yang berperan? Aman khalaqas samawati wal ardi, siapa sih yang menyediakan langit dan coba misalnya uang banyak, terus bumi dijubuk oleh pangeran. Kaida iya tamu, terus buminya ngalami likuifaksi kayak nego-nego. Suawasi mau apa? Dan Allah mengingatkan terus. Amin tuman fis sama ayyak sifat bikumul ardo faida iya tamu. Jadi dari awal bumi didesain Allah memang bisa likuifaksi. Bumi itu sifat Allah wal ardi dzatis sosok. Bumi itu potensinya memang pecah. Zatun itu sifat pokok. Jadi dalam bahasa Arab zat itu maknanya sifat pokok. Wal ardi dzatis sosok. Bumi itu sifat dasarnya memang bisa pecah. Terus Allah ngendikan ayyak sifat bikumul ardo fa idza ya tamur, potensi bumi memang melumet. Tamur maknane melumet. Cuma Allah nyontokno pira-pira ning Sulawesi tok. Contohnya sak Jawa ora tuntas. Pilpres. Coba, jadi Allah ingatkan, apa kamu merasa aman saja di bumi ini? Bumi ini potensi tamur loh, dong. Allah ingatkan, ayyak sifat bikumul ardo fa idza ya tamur. Coba kalau orang iman seperti ini itu kan ambek pangeran sungkeman tenan. Ya Allah, matur nuwun cek iso ngaji. Iso tangi, matur nuwun cek iso tangi. Iso ibojo matur nuwun bojo kula roh sasarane. Nanti kamu tonggo seputih Gusti. Itu syukur. Nah, bojomu njaluk duwe ke njaluk terus matur nuwun mboten njaluk tonggo. Isine koyo apa nak njaluk? Kamu kowe matur nuwun, nang ngamuk tonggo isin kok koyo apa? Jadi mestinya bojomu ngamuk, pinter terus no. Lha kok pinter Mas? Lah iya, ngamuk tepat sasaran. Dan omah iki ra duwe dhuwit mergo aku ya terusno. Iku bener ngamukmu. Wong duwe bojo pinter kok ngeluh. Wah, ruang tenang. Jadi batun itu cara bahasa Arab, berarti sot ibumi itu potensinya memang. Terus tamur, iso melumer, memang harus didesain gitu. Coba bahwa bumi itu ada magma, ada ini itu. Tapi Allah mengingatkan terus di surat At-Tur, amin teman fisama ayat sifat bikumul ardo faidha ya tamu. Ngeleng terus. Air yang tiap hari kita minum, Allah ngeleng no. Qul ara'aytum min asbaha ma'ukum gharan famayatikum bima imain. Mestinya meskipun sekarang air itu gampang, tapi kata Allah saya bisa tahu-tahu membuang air itu. Air itu kemudian hilang tertelan bumi. Faidha apa? Terus famayatikum bima imain. Lalu siapa yang bisa mendatangkan air? Jadi dunia yang stabil ini Allah mengingatkan berkali. Nah, tapi wong gak eling peringatannya Allah. Akhirnya sing dianggap penting itu pejabat, relasi, mitra. Akhirnya Allah ora tau disebut. Ya wis akhirnya dunia ini ngendikane pangeran, nak aku ora disebut ning bumi, akilukum ila nafsikum. Urusan dunia tak pasrahno. Akhirnya wong kangelan, mergo urusan ora diurusi Allah, tapi diurusi diri apa? Wong gawe rumus, pendidikan dia rumus, tiap ganti menteri ganti rumus, presiden dia rumus, ganti presiden yo ganti. Perlu siji apa KTP gue ke. Lah misalnya bener sing kertu telu, sedulur kertu telu ya wong wis mangan. Sing bener kertu siji sedulur iku wis mangan. Dhisik endi wong makmur mek kertu iku. Jare wong sing wis makmur, kowe orang presiden aku wis sugih. Jare sing marah ya tetap marah. Akhirnya, oh tetap Allah sing ngatur dhewe apa. Tapi tetap juga golput ya maksud kula. Artinya negara itu urusan kedua. Pertama tauhid benar. Karena tauhid wis benar, kamu milih sesuai sing diperintahno. Oke, sesuai nurani masing-masing.
penting ora sesuai order masing-masing. Ane guyonan Gus Dur paling masyhur. Gus Dur guyon paling masyhur. Dulu ulama itu ngendikan al-hukmu yaduru ma'illati. Hukum itu berputar sesuai alasan. Sekarang al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Hukum itu berputar sesuai upahnya. Guyonan paling masyhur dengan antar kiai itu. Al-hukmu yaduru ma'illatihi itu yang benar, Pak. Tapi sekarang al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Karena upahe kira terus wani itu musibah nek soal al-hukmu yaduru ma'a ujratihi. Geleng-geleng. Jadi kalau teng putih-putih kampanye. Lah tentang la ilaha illallah gimana? Kowe nek wis mati, iku kanca ya ora ono. Wong tuwa ya ora ono, anak ya ora. Sing ono namung Allah Subhanahu. Sebab itu kita harus ikhlas ngamal krana lil sing andalo kanca-kanca sira. Anak bojo mlayu kabeh ya mayafirul mar'u min akhi wa ummihi wa sahibatihi wa bani likul limri'in minhum yauma idzin sya'nu. Kita hanya kembali ke Allah. Kembali ke Allah kok kowe saiki ngamal demi manusia. Terus manusia itu sapa? Ketika itu tidak siapa, itu harus dilatih terus sampai Anda ikhlas. Dan ada ikhlas itu dilatih sampai tahu ikhlas. Pisanlah tahu ikhlas lu selamat. Dewi lama-lama kue ning dunia tidak tahun kau tahu ikhlas pisan tak urus cukup. Tapi yang ada karuan. Nah, cara ikhlas piye tak warai lali wis kan. Lali ku ya lali. Kok ikhlas. Ini masyhur bapak sering cerita. Yen guyonane bapak kula mbah kula ngene keluarga lah. Pak Maksum niku abahe Bali Maksum Jogja niku santrine kathah. Ketemu kancane. Ya kanca nak utang diangkat. Sum, gayamu juk santrimu akeh wiridan. Isin to mbek santrimu nak bersalam langsung mlayu mergo santrimu akeh. Ya pertama izin suwe-suwe lali. Nah pas lali kok ikhlas. Jadi pertama kan ape ras wiridan kan izin itu santri akeh langsung layu. Kedua yang mungkin izin. Suwe-suwe kan lali. Nah, pas lali itu ikhlas. Ngaji ini kan pertama ngaji. Sesuai kan lali. Pokoknya ambil wayang ngaji juga kitab. Pertama kan enggak. Kamu akan perhitungan. Itu orang ikhlas. Nah, lali itu momennya apa? Tambah ikhlas. Kan gak dikaku. Jadi utama ikhlas itu gak duit. Eleng-eleng ya, jadi barang batil itu ora tau wujud. Kaya loro tambah loro 15 juga tau wujud. Yesus pangeran ora tau wujud, la tau ja pangeran ora tau. Jadi wis dimaksud napa? Qul ja'al haqqu wa ma yubtiul batil wa ma yuhyi. Jadi barang batil ora tau wujud. Manane nek sing nganggep wujud tak akeh, tapi hakikate gak tau. Gak tau. Paham ya? Jadi kalau 1 tambah 1 kok 12 itu tidak pernah. Sing wujud hak namung Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyaman. Lah mulane nek ana salah dhewe Nabi, umpama aku salah ya salahku dhewe jare Kanjeng Nabi. Umpama, mesti Nabi tentu gak akan salah. Artinya ngene, nek ana salah ya salah wong barang ya kayak tadi. 1 ditambah 1 itu 2, benar ya? Ditambah 1 tambah 1 4 itu ndak ada. Tapi saya ngomong ngono iku ono, misale cah cilik. Karena matematika salah. 1 tambah 1 ditulis 8. Utawa ngedan ditulis 18. Paham ya? Jadi artinya ini barang salah kurang wujud, tapi wong salah yo pirang. Tapi nak barang ya tetap kurang. Paham ya? Jelas ya? Jadi kau coba tahu aku, tapi wong kafir kan kafir. Lah iku wonge. Nak kekafiran itu udah legalitas bahwa Yesus Tuhan, legalitas kalau Lata Uzza Tuhan. Legalitas kalau api itu Tuhan, matahari Tuhan itu nggak pernah ada. Statusnya matahari selawat tetap nah, tapi yang menuhankan 1 tambah 1 mungkin anak kecil nulis apa, pengitan nulis 18. Paham ya? Jadi eling-eling nak barang batil tetap rawono. Mulane istilah apa? Ja'al haqqu wa ma yubtiul batilu wa ma yuhyi. Ini disebut lam yaqalahu atharun. Tidak ada bekasnya sama sekali. Karena hakikatnya tidak tidak. Ini disebut wadallah anhuma kanu yaqtarun. Akan hilang semua apa yang pernah mereka bayangkan. Karena tidak. Ini kalau suwun lah. Pokoknya nak sujud itu sing tenanan. Senajan toh, kalau jarang sholat sunat. Maksudnya tidak sebanyak sampean. Tapi kalau sujud itu tak nikmati. Karena itu pasti jadi kenangan terbaik Anda hidup di dunia.
Kenangan Anda hidup di dunia terbaik adalah kamu pernah apa? Sujud. Itu tak jamin. Kamu mungkin kan kenangan terbaik nggak ada BPKB. Sebenarnya mau buka KB, settingan itu mau buka KB. Marani pejabat proposal, orang melarang daftar marah, orang melarang daftar BPJS, orang melarang nyimpen kartu telu. Itu kenangan opo. Bentar kali pengiran itu kartu telu gue bodoh. Ya ono pertanyaan itu ono. Ini gue tahu sujud. Anak kita tahu sujud pisan lah, yang penting sah. Maksudnya gue yang sholat berdua begini, tapi tak mesti sujud dulu nopo. Ikhlas. Nopo terus latih terus, sesuai alali. Ada di imam yang rawan ikhlas, penampilan. Nopo. Jadi imam yang rawan rasa mereka geremeng. Jadi biasanya masalah itu imam menjaga penampilan. Ajane ape ora sujud suwi bareng imam terus disuwe-suwe. Wis masalah. Mamong probleme gremeng. Pak semane jebule suwi. Bareng mamong sing lagi khusuk imame cepet. Gak kemani dah. Mamong yo kacau gayane nampa tapi kurang ajar juga jenenge. Sing lagi seneng khusuk, nah imame kesusukan mantap. Sing lagi seneng cepet tak imam khusuk. Mantap. Jadi ora sinkron asline imam mek makmum iki. Mulane jamaah iki muga-muga nek iso ana 40 ben ana waline sito. Lha iki wali iki sing nyapaati salat ning pidul-pidul iki. Wali-wali. Kok di sepuro kabeh. Kok pangeran nak mirsani kekasih iku dikatutno wong pinggir-pinggire dikatutno. Jane di ngali sitok tok. Jadi ibarat tak wis ana waline pangeran sitok. Misale ibarate wis iku ape kecelakaan pangeran iku kekasih kuning kono. Kecelakaan nak melok. Padha salat iki musola berdoa ini sholatnya ra ketemu tapi ana sitok kekasih pangeran saat iki rombongan iki ditompo kan bidol-bidol malah kalau ditompo ana iku alasan Imam Syafi'i kenapa Jumatan kon wong 40 jadi kalau sekumpulan orang 40 itu pasti ada walinya satu kira-kira takok sing ndi sing elek biasanya kenapa takok ya wali rata-rata ganteng nggak sembrono. Aku nggak takut, masa aku salah wali ganteng parah malah. Karena elek ratri, modalnya ganteng. Lah ngono iku ora bakal wali, takokan ngono iku bukti ra wali. Mergo wong brengkel, oh. Wali sing piye? Biasane sing elek. Kateng masa wali ya sing ganteng, masa sakate. Mun dua terus dong, pokoke kula suwun sanget. Yakinlah bahwa barang satu sing abadi. Karena Nabi Ibrahim ketika njaluk wong Mekah nuti dhuwit, iku dimulai Rabbana liyuqimus supaya gelem salat jenengan paringi rezeki. Supaya semua ini orientasinya demi salat. Enggak apa-apa kita cari uang enggak apa-apa. Kita berpolitik enggak apa-apa. Misalnya orang Islam berpolitik di Indonesia supaya Islam mayoritas di parlemen. Kalau parlemen orientasinya bangun masjid, lembaga-lembaga pendidikan enggak apa-apa, tapi yang penting berangkatnya dari semangat nopo ibadah. Ini dimulai Rabbana liyuqimus sholat supaya semua ini demi sholat. Nah, setelah demi sholat enggak apa-apa faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minasam. Kalau terus nang. Walau tarom pomo ningali sira ya Muhammad wa Muhammad itfazi unalikane padha kaget sapa ngake. Indal ba'ti nalikane ketangi sangka kubur. Pasti kula ayat ajine ningali sira amron ing perkara adiman kang gedhe. Pas bangkit sangka kubur, pasti kamu lihat sesuatu yang dahsyat. Aitasiku fala fauta mongko ora ana pot iku maujud lahum gede wong akeh minasang kita. Manane rapot itu enggak bisa lolos dari cengkraman saya kata Allah. Ifaw itu nanti kese ora iso lolos sapa ngake nak ing kita. Wa kidolan den tangkep sapa ngake min makanin sing panggonan koridin kang parek iku kubur dikese sangka. Pasiku wa qalu lan ngucap sapa ngake amanah iman kita lan Muhammadin awil Quran itu Quran. Tapi wa analal hale kaya apa larum gede wong akeh atana wusu utawi gon bali untuk iman bilawi wa bilan jadi badalah hale dadi ngecewawi. Tanah wulid iman tegese untuk iman. Sayang pas iku wis ra iso iman, maksudnya imane wis ra ditampa. Min makanen sing panggonan baidin kang adoan mahali sing panggonan iman. Idum krana utawa wong akeh fil akhirati nil akhirat wa mahalluhu hale te panggonan iman iku adunya ing dalam. Mulane kula nu yakin mun nang jenengan ngandel kula. Kula yakin, ainul yakin, hakul yakin. Kanjeng Nabi ku pancen nabi tenan. Buktinya nak muji sujud itu masyaallah. Karena Nabi pirsa sing hakikat wujud status kita ila yaumil qiyamah itu ya sujud iki. Mulane Nabi nek ibadi sujud tadi apa? Hatta takuna sajdatul wahidatu khairan minad dunya wa ma.
Bahkan Nabi nak ngendikan sujud, masya Allah luar biasa. Ono sahabat selawase derek Nabi. Barang suatu saat Nabi kan wonge apian. Cungke jo opah opo ngke derek aku wis suwi. Sahabat itu ya rada kacau, tapi kacau soleh. Entos sirin, gua pikir-pikirin Nabi. Jadi amun kenjawab sani, mulai. Bertolong dina matur. Iku kanjeng. Nyuwun dadi kancane jenengan suwat. Tapi ya rada kaget nyongkone nganti wedhus ta opo nek jure. As'aluka murafaqataka bil jannah. Saya minta nemani engkau di swarga. Tapi rada takok. Wis diwarai wong kok karepmu dhewe. Niku kanjeng. Kula mun kula pikir, dunya niku mesti entek. Kula misale dadi gubernur ke pangkat yen entek. Untuk apa entek? Sing abadi niku ngancani jenengan teng swarga. Apa kata Nabi? Fa inni ala nafsika bi kasratis sujud. Ya ana aku bantu dulu. Kowe dhewe kudu hati-hatian sujud. Kanjeng Nabi, wong paling disayang pangeran iku nek ana wong njaluk swarga kon bantu sujud. Kowe trimo kiai yo oke. Bro, yo buahmu. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ana wong njuk mlebu swarga kowe kon fa inni ala nafsika kasratis sujud. Yo aku bantu. Aku bantu. Aku iso nyapati kowe bantu. Yaiku kowe kudu dhewe ngekek-ngekekno. Ya, ada kiai takoki ngono mah. Nggih. Iki mbahmu dhewe ora jelas malah ape. Ana ngono warak-warai. Yes padha dengan kaya sujud. Jebule dhewe ora akeh sujud padha dhewe. Ora jawab. Ngene nek ana takok ngono jawab. Cerita iku ya ana zaman Nabi. Lah jawabe Nabi ngene iku fair. Dadi aja jawab langsung nggih. Cerita iku ana zaman Lah berarti Nabi dijawab ngene. Tapi aku nak ngancani kowe ya ora jelas. Engko nang kowe ning neraka malah yo kanthi neraka. Jadi Nabi saking senenge sujud terus meneh ada cerita hadis lagi. Ketika Nabi cerita orang-orang disiksa di neraka, ini hadis sahih. Ketika Nabi, engko nambut akono ditase Albani apa belum sempurna. Mau sampai tahqiqan wis ora cocok. Lah Imam Tirmidzi alim-alime wong saiki mahasiswa saya iki. Ada hadis kok sahih dan Imam Tirmidzi itu buta. Wah. Imam Tirmidzi itu saleh dan mujtahid. Albani lagi lahir ini. Hadis Tirmidzi buta legalitas. Karim apa? Kumpul surah pengen. Yo gue barang iku sing. Wah. Imam Tirmidzi yakin, roke gak tenang. Era Imam Tirmidzi, Imam Kitab Bukhari kabeh wis diselesaikan ilmu jarh wa ta'dil. Finale ning era Ibnu Hajar Al-Asqalani, jenenge kitab Lisanul Mizan. Saiki ora grono hadis iki jadi golek ini disahihkan Albani apa? Albani kok ilmune yo udah-udah. Padha wong saiki ne. Sahabat gue sing ngene-ngene iki lho. Ya ora ono saingane kowe. Wong ikhlas gak butuh saingan. Jadi kalau bolak-balik ini malih. Kalau tentang nopo sing masalah nopo sahih nopo Tirmidzi. Jadi orang-orang yang kita ini yang kita alami sekarang. Nang hadis sahih kados Imam Bukhari itu meditan. Wong mukmin sing mlebu neraka iku kabeh diompo kecuali mau dias sujud. Nabi dawuh walam takulinar ataros. Di semua teks hadis sahih ada redaksi walam takulinar ataros sujud, dan neraka tidak berani membakar bekas-bekas sujud. Bekas sujud itu raro, mulai itu sono baduk dicap ben ono bekas sujud itu raro. Pokoknya kayak hadis ngono ki ora sensitif. Berarti butuh bekas gitu. Nah ngono tak bikin bekas. Ora ngono. Senengane kok takok sing ora senengane ngajak tukaran. Mesti ngajak tukaran senengane ono sing tersangka, ono sing enggak tersangka. Ora usah ngono iku jenenge ra ikhlas ngaji ini ora ikhlas. Sing tersinggung ya padha ra ikhlas ulah kok malah tersinggung. Allah piyambak sing pirsa pokoke Allah dawuh si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Sampeyan malaikat itu niteni wong apik ora iku didelok. Ana asari sujud ta ora? Lah terus asar sujud ana sing maknani baduke ireng misale. Ana sing maknani asar sujud ora ngono iku. Sampeyan ning akhirat ku ana nur sing dadi ekspresi tau sujud teng padha ora roe. Terus ana sing nasekno asari sujud iku maknane nek bar sujud terbukti ora maksiat iku berarti sujude tumawa. Nek
Nak bariku tetap korupsi, tetap maksiat berarti sujud ya ono. Gunane mergo sujud itu tanda adil faksai. Iku ya ono ulama sing muni ngono. Padha naro kok debat. Tak warene cita-cita. Pokoknya pangeran dawuh sampeyan sing ra kena siksa iku bekase. Ayo saiki. Misalnya ada orang tak bilangin, ngono ya, tak warai carane ilmu lughat. Dia sekarang sudah tidak minta-minta lagi. Akibat punya kartu 3. Kita sing kita beri kartu apa? Oke oleh apa? Apa? Gitu lah itu. Oh, gitu. Oh. Oke. Wes warai wis wong dunya lah ibu nek kowe tenanan itu. Nah kan kalimatnya tak warai ilmu lughat. Asari sujud, bekas-bekasnya sujud atau efek sujud, akibat sujud. Tentu sujud ini di sholat ya. Ya sujud itu maknanya sholat. Sholat atau ojo kok terus sujud tok ora usah sholat. Mergo sholat itu wis dasar resmine jen sujud. Ngono takon. Ngaji jalalan ngalor ngidul ngono kok terang. Rumana ya. Fauzi sekarang tidak minta-minta orang karena sudah dijamin oleh mertuanya. Oke. Nah, contoh itu mesti terjadi sih. Contoh yang gampang ya. Fauzi sekarang nggak minta-minta uang karena sudah dikasih bapaknya uang 1 miliar. Maknanya apa itu apa? Akibat apa bentuk fisik? Akibat. Sama sekarang Zaid saiki seorang maksiat mergo akibat salate ketuk, akibat salate ditampa. Mesti akibat salat ditampa iku tanda difasai. Iso wae maknane asari sujud ngene iku ora kok bathuk iki ngono Mas Pak. Jadi asar itu ora kudu bentuk fisik. Paham? Saiki Mustafa itu wis ceria. Lah kenapa kok ceria? Bentuk warisan. Itu fisik apa enggak? Enggak fisik. Nah sehingga asari sujud yang ngomong, jadi ketika nanti di akhirat, itu asari sujud itu ketok. Itu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Nurnya itu kelihatan. Oh berarti ning donya tahu. Ning donya bukti sujudnya ditampa, duwe bukti ora seneng mak. Nah aku misalnya, berarti orang kudu bathuk ireng. Itu ya bukti sujud, tapi fisik. Apa? Fisik. Tapi apa fisik itu mlebu ayat iku wawahu. Sing mesti sing mlebu ayat iku ya inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Di asari sujud paling gampang adalah mengekang dari maksiat. Maksiat kuat-kuatan misalnya biasa zina ora zina. Biasa zina kok terus mau delok perapatan ya bagus. Perkembangannya luar ngegeng ning perapatan kok ndeloke mau pendak tepaan meskipun nek mati ya lumayan luar biasa. Iku bahasa Arabe ya asar. Nggih bahasa Arabe ngono iku nggih jenenge. Lah terus wong-wong manani asar iku bekas fisik. Ya ora mungkin agama kok mau kaitane beda kok. Agama iku kaitane adalah perilaku nyata. Napa perilaku nyata. Mulane masyhur ana wong biasa maling ketika tobat ning arepe Kanjeng Nabi mengutus ya cung kowe sing ngeteh-ngetehno salat. Sahabat kalau sing protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tidak melarang dia supaya tidak nyopet lagi, tidak maling lagi?" Padahal dosanya dia sering nyopet, sering maling. Jawab Nabi ku unik. Sayan haduma ya. Kok anggar sering salat tak mari-mari. Maksudnya salat sing bener-bener salat sing tidak jungkir balik tok. Paham? Ini penting saya utarakan. Lah ngono iku jenenge apa bahasa Arab? Disebut wana sudu maqdamu wa atharo. Manusia yang ditulis itu bukan amalnya saja, tapi efek dari amal itu. Misalnya kalau pulau senang ibadah, terus Hasan anak pulau senang ibadah, Mas Biha senang ibadah. Itu efek dari bapak soleh anaknya soleh, bapak mondok anaknya mondok, bapak ngaji jalalan anaknya ngaji. Itu juga ikut disebut orang kok asar itu bapak baduk ireng terus anaknya direng. Itu orang ini asar itu. Fisik. Jadi jenenge asar tenan nopo? Perilaku sing ditiru dari leluhurnya dan kemudian nitis ning anak itu jenenge nopo? Asar. Jadi asar itu maknane apa? Syukur-syukur misalnya yo bathuke ngecap yo ora tau maksiat, sikile ngapal apa nah sing kira-kira ngecap yo bathuk apa nemu?
Juga ya. Kode apa? Terus temennya. Kemiri. Wis ngecap ya. Nak dari kancaku kurang ajar. Oh itu ngecap saja saya murah juga. Cangkemmu. Masa jodoh larang angel ngecap. Karena bu malah sembrono meneh. Tapi apapun itu sekian makna itu mungkin. Ngecap fisik ya mungkin. Cara kula lah ya tetap bangga. Ana ngecap baduke dengkule bangga. Paling enggak kena nggo titeni iki sering. Jadi Bapak Mustafa dia jelas. Iki sering opo. Karena jelas. Ini dijenggot kan lumayan mesti di status. Bukan jelas tapi lemu. Berarti gampang syukur. Masih banyak lah kita kalau masuk. Kalau orang mukmin lemu anggap aja gampang. Oh, nak sing guru anggap aja wiki atau ke barang haram. Itu kusnuta. Jadi udah bisa kusnuta. Paham ya? Nah, nong turu berarti setawa kali dhuwur. Berarti nak donya diatur pangeran dadi ra melok. Terus ngono ae, wong mukmin kabeh berarti husnudzon, napa? Keliru ora Allah husnudzon. Penting husnudzon iki ibadah, napa? Eling-eling ya, pokoke kula suwun. Kenangan kula bae jenengan sing penting sampean urip ku tau sujud. Empon. Pisan lah, maksudnya pisan lah di semua sholat kita mungkin kita tidak pernah tenanan, tapi pernah sekali saja. Sampai orang ulama itu takut pangeran Gusti apa di surga itu nanti saya boleh sholat. Kenapa tanya demikian? Saya bayangkan itu suatu orang nikmati nak oleh sholat. Berikut ini misalnya sering jimat bujuni, sering mangane, tapi tidak pernah punya kenikmatan senikmat sholat, senikmat sujud. Itu maksudnya kanjeng Nabi wa qurratu aini sholat. Nyamannya diri saya itu kalau sholat. Coba sholat kalau tidak nyaman gimana? Kita ini hidup karena Allah, diciptakan Allah. Kemudian kita dibikin satu sistem yang semuanya rindu sama penciptanya. Sampai disebut innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya fisik kita semuanya itu rindu sama Allah. Kalau tidak rindu gimana? Kita ini pasti mencari-cari siapa yang bikin kita. Kita asal usulnya gimana? Pasti fisik kita mencari-cari. Sebab itu kalau sujud, coba sama delok sujudnya kanjeng Nabi. Sujud itu kamu apal subhana rabbiyal a'la wa bihamdi itu segala ini ping keluar ngono tok. Tapi ya sampai gitu. Sampai. Wah, itu luar biasa, semaju. Nabi itu sekali sujud selain baca doa tadi sing mbok apali iku. Nabi udah apa langsung mari kanjeng Nabi. Itu spontan tuh Nabi ngendikan gini, sajadalah kawati wa sam'i wa basari wa mukhi wa adni wa asbi wa sya'ri wa jami. Itu kabar. Sampai sahabat sing riwayat balik gara-gara saking panjangnya kalimatnya Nabi terakhir itu wa mastaqallat bihi qadam. Ya Allah, sujud kepada Engkau. Mukhi sumsum. Nah, wajah karwan, wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi sumsum wa asbi wa dami wa sya'ri. Wa mastaqallat bihi qadam. Nah, kenapa rambut dikatakan sujud? Misalnya ke rambutan kepengen ireng. Ketika Allah ngersakno putih yang ngerti-ngerti. Mripateng kepengen cerah, nyatane wae bawur ya bawur. Karena mata juga tunduk terhadap perintah. Artis ini adu terus, tapi fisiknya tunduk sama Allah. Akhirnya ya tua ya elek. Gaya akhirnya ya elek tua. Tubuh kita ini sebetulnya sudah tunduk sama Allah semua. Dikongkon tua ya tua. Itu jenenge ikhtiar tauan Allah. Nah, ketika tubuh kita tahu pada akhirnya tunduk ning kersane Allah, sing ra kepen tua-tua, sing kepen rambutnya ra putih, sing untune utuh tetep coplok. Tubuh kita ini semuanya sudah tunduk nih gone kersane. Mumpung urung wis menisam diomongno. Gusti sajadalah kawati wa sam'i wa basari wa mukhi wa adni wa sya'ri wa dami wa mastaqallat bihi qadam. Nah, kalau sudah begitu berarti awak wis sujud. Nah, tentu orang punya pikiran seperti itu apa maksiat kok nganggep nikmat itu malah janggal. Maksiat itu nikmate ning ndi? Orang dalam keadaan takut sama Allah seperti itu. Bayangno nikmate wong wedok ora. Bayang nonek mati maksiat terang. Soalnya kumat meneh mbohongi pas waras kan. Ngam kok takok. Kowe lho nak pas waras sujud ngene iku, tahu gak bayangkan ada kenikmatan di atas itu. Pas waras ya. Meskipun aku yakin mau 2 menit. Artinya pas itu kan kowe ya nikmat. Banyak kan orang istighfar di tengah malam nangis. Nangis tapi hatine lega. Andai kan itu diukur kebahagiaannya. Ambil bahagia zaman pacaran, bahagia mana juga? Orang-orang yang nangis tengah malam. Kira-kira, andai kan bisa ditimbang. Bahagia ketika nangis nyesali dosa. Itu enak. Pintere pengira. Maksiat misalnya pacaran itu kan nikmat, tapi lebih nikmat yang tobat yang menangisi maksiat.
Artinya apa? Jangan kira taat itu tidak nikmat, Bang. Jangan kira taat itu nikmat sekali. Akhirnya nangis rongsa. Tapi yang kok kumate meneh, orang mati kan kumate meneh. Cuma saya pastikan bahwa taat itu ya nikmat. Maksudnya penting kan nanti jahit taat itu juga. Jadi kalau kamu latih terus, lama-lama kamu penikmat taat. Nah, kalau sudah menikmat taat, lama-lama kamu tidak menikmati lagi Iku nek isma qome ngono iku mlebu ayat kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Rahmatul Allah, rahmate wanane mok seneng. Berhubung wis seneng ambek rahmat sing halal, akhirnya ora terlintas barang halal. Wis mlebu iku wis berarti wis ana asare su. Berarti asar kira-kira fisik apa perilaku? Aku ora malah ngomong di situ. Kudu ngecak ngono sih. Tapi ora jelas sih. Ya sebenarnya cocokan kan. Ini suarga ketemu aku ya. Berarti ya sujud hitam. Kenapa ketemu aku coba aku main rokok itu kelas bro. Nah aku sebalik pangeran ora ketemu kuwe mergo bosen ning dunya ketemu. Nah jadi kancaku ya kurang ajar. Terus aku atuh tenang. Kenapa? Engko mari swargane ora kanjengnya. Tapi sungkan sekali. Ngopi sungkan apa ngeloni bojo sungkan biasa wae kok nek suatu ora aku dadi sungkan yo ojo sangi sore nabi pak kok jawab bangun sungkan dadi aku di konco aku digerakan tok biasa-biasa jadi itu ben wargane yo biasa jadi misalnya rokok nek ben awar Mustofa sungkan lho engko nek sowan nabi ya sowane kadang-kadang tapi aja awor mereka awal apa? Sudah awal. Musuh kan agak iso dangak-dangak. Ini nek pingine katokan seprapat pinggir wida dari wayu-wayu. Ngeren ya. Kok mikir sawangane kok ate susuk. Lan jauh kan. Lah misale tok tempat jebule kurangan rokok. Sono itu. Ya wae eling-eling ya inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Maksudnya ngoten kula nate maca kitab karanganipun Izzuddin bin Abdussalam. Carane ngoten, kenapa salat itu bisa mencegah dari mungkar? Piye wong nglakoni barang mungkar itu karena cari kenek. Wong nganti dugem nyari kenek. Sementara wong saleh-saleh wis menikmati ketoa latih terus sampai taat menjadi kenikmatan. Kalau taat sudah jadi kenikmatan berarti kamu tidak butuh nikmat sing liwat jalur ya itu sing dimaksud Nabi wa qurratu aini iso uripku ayemu nak wis ini ku carane soal kita pernah maksiat yo kudune pernah wae itu kebutuhan maksiat yo mau pernah yo syarat dadi manusa kok dadi apa kebutuhan setan amah paling gak yo kancane leke dilatih menang itu gampang mau latih terus nyatane sampean zaman akhir cek ngaji gak kondang terus zaman gini wong lagi dugem nggo jalalan ngalor. Jos tenan apa? Bariku dimutolaah gak paham ditutup sekamar. Gak wasah. Ditakor kancane iki mau manani ilmu dari Gus Bagus. Kok yo lali di sekamar. Pangeran wis seneng. Biro-biro diskusine tentang jalan. Dibang daftar warung kopi sing ayunti kan ya apik iku. Lumayan di zaman akhir no. Cara ini kalau mengenang terang Dawud Izzuddin bin Abdussalam ya. Jadi dimulai ninggal maksiat adalah maksiat itu cari kesenangan. Sementara wong soleh wis seneng ambek ketaatan. Dan senengnya wong soleh yang ketaatan itu mendapat nikmat jauh di atas nikmatnya orang yang sedang maksiat. Itu kalau dilatih terus insya Allah kamu sudah sangat cukup dengan kenikmatan dalam melakukan ketaatan. Itu apa wa qurratu aini bismillah. Waktu kafarulan teman-teman ngafiri sopong ngake di iklan hak mengkobul yang istrinya iki editin yang dalam dulu. Wayak difuna lan podo membuang sopong ngake yarmuna diksim buang sopong ngake dilui di ing barang sing hak min makanin saing panggunan baidin kang ada. Maksudnya orang-orang itu di akhirat banyak membuang barang hak. Web di sini itu bisa web barang hak, mesti barang hak sing nggak dilihat, nggak diimani. Misalnya zaman yang dunia orang percaya anani suarga mereka gak ketok. Tapi nanti kok getun. Pada akhirnya yang dikatakan Allah itu yang nyata. Yang dikatakan nafsunya hanya khayal. Padahal barang hak sing nyata itu ya sing didhawuhna Allah. Mulane di antara wiridane Kanjeng Nabi sebut innal jannata haq wan nar apa? Haq.
Ane mudin anak kena mati kan wal jannatu haq wan naru napa? Sementara yang khayal manusia tidak hak. Padahal sing hak yang abadi. Mati si perwara rupa kang kok apa maat, rupa kang dadi kok apa ilmu nggih. Alihin apa ilmu? Alihin apa ilmu? Ilmu. Mati si perkara rupa kang dadi kok apa ilmu ngerteni ma'dum saking wong akeh ibatan kelawan kok ibatan kang atur. Itu kalau singgo sekiranya komentar sapa ngakeh nabi dalam nabi sahir. Nabi dikomentari tukang sihir, syair, tukang sihir, kahin, tukang mutu. Wafil kahin, dukun. Wafil Qur'an lan mereka komentar Qur'an sihron, te Qur'an itu dianggap sihir. Sihron, itu jadi sihir, kahanatun, perdukunan. Mereka itu orang-orang yang menuduh kebenaran dengan tujuan yang sangat jauh dari kenyataan. Itu wong kafir sing ra bener. Wakilalan den alang-alangi apa bena kumantaran wong akeh wa bena mah. Kan antarané perkara istahuna kang seneng sapa ngakeh menal iman sang iman ya kubuli teksen ketampani iman kama fuila kaya oleh den lakoni apa fi asyain lan padan-padane wong akeh asbahin tekse padan wong akeh kufri dan kekafiran. Saat orang-orang kafir di akhirat mereka sangat merindukan iman dan mereka sangat merindukan imannya diterima. Tapi ketika itu sudah enggak ada penerimaan iman wakila bainahum wa baina ma karena masa iman sudah selesai. Mengkobli sang istrinya peristiwa itu atau mengkobli istrinya generasinya kafir Mekah. Indah saat mereka ngaku kano nusopung ngaku fisak yang dalam kemamangan wiripin kang dade no mamang ning wong liya. Sama nak kepen iman pun anut kula. Carane ngaten, misale sumben wong mati mosok iso tangi meneh. Kita ini sepakat kita wujud sekarang. Iku nak nuruti mokal ya mokal karena kita wujud sekarang dari sesuatu sing mani. Mani sangka Nabi Adam. Nabi Adam sangka lemah. Lah kok eskal wong tangi kok lemah. Lah manusa saiki kabeh kondi kan ya sangka napa? Kalau eskal nanti kita jadi manusia lagi, harusnya kamu eskal dengan wujud yang sekarang karena wujud yang sekarang juga hakikatnya dari napa ta? Lah wujud saiki kira eskal kok wujud somben. Eskal. Mau alasane wujud saiki nyata, wujud somben enggak mesti. Sing menentukan nyata tidak nyata itu tidak kamu itu tidak penentu dunia. Kok melok cangkeman ora melok gawe kok melok nentok. Kowe muni ra nyata nek Allah menyatakan mau apa? Kan tetap menjadi paham nggih? Iku mojo geman. Mulane iman itu harus dengan ilmu. Ane kula imane wong alim mesti iman sing ainul yakin hakul. Yakin kan tadi. Wujud yang sekarang itu kalau kamu percayain kudune wujud sing gak nyata. Wong kita sangka Adam itu nyatane iso wujud wae. Ono sing diutang BPKB, ono sing mlebu OTT macam-macam. Ono sing bebas, ono sing ngayal kok. Urip-uripe ngayal kok. Ono sing macam-macam. Wujud yang sekarang itu tidak kalah mengiskalkannya ketimbang wujud nanti. Wujud yang sekarang miliaran orang itu dari maninya satu orang, yaitu sinten Nabi dan Adam diciptakan dari tanah. Tapi barang kita dikandani sampeyan wong mati tangi meneh eskal. Bagaimana mungkin tanah jadi manusia? Dari masa wujud sing saiki kok apa? Kan ya dari itu caranya iman. Dilatih terus dengan ilmu sampai famili. Nah, familia berarti mukmin saja. Harus dilatih bil ilmi. Mulane iman itu ngendikane Allah fa'lam annahu la ilaha. Jadi kata fa'lam iman itu dengan ilmu. Ora kok jumlah la ilaha illallah dilafadzkan berapa kali. Urusane wong toreko paham nggih. Urusan ulama itu pokoknya la-ilaha itu fa'lam dengan itu tadi diutak-utak nanti bener-bener jadi apa? Ilmu. Inna usatan mengake kalon sopong ngake fisak ini dalam kemamangan muridin kang mamangno. Mungkin untuk senumi bakno firoi batin dalam kemamangan kecil ngake siman dalam perkara aman dengan iman sopong ngake di iklan ma'alana dalam saiki. Tapi walam ya tak itu nih. Lam ya tadu. Lan ora podo biasakno sapa ngakeh kira di dala ilihi maksudnya niku lho iktat ya tat aku peduli walam ya'tat dulan ora peduli sapa ngakeh ya'tat dulan lan ora peduli sapa ngakeh di dala ilihi lan pira-pira dalil iman walam ya'tat dulan ora peduli sapa ngakeh di dala ilihi kan pira-pira dalil iman fitinya enggak maksudnya saiki nek akhirat do getun kepen iman tapi zaman yang ora peduli dengan dalil-dalilnya apa akhirnya mati dalam keadaan tidak nopo